Komið sæl, Ólöf heiti ég Sverrisdóttir og ætla að greina frá helstu niðurstöðum og rannsókninni. Ég valdi sjálfa mig fram yfir fagstéttina sem ég gerði ásamt dr. Sigrúnu Gunnarsdóttur prófessor. Við rannsökum reynslu leikskólakennara á starfsumhverfi og starfsánægju í leik- og grunnskóla. Ég verið leikskólakennari rúm 20 ár og starfa sem leikskólastjóri í dag. Því geti sagt ég hafi nokkra þekkingu og reynslu í þessum málaflokki og ég mikinn áhuga fyrir honum. En undanfarin ár hafa leikskólakennarar fært sig frá leikskólanum og yfir í grunnskólan til að starfa þar sem veldur mörgum áhyggjum. Breytingar og leyfisbréfum kennara veiti þeim í dag kennsluréttindi á öll skólastig og við stöndum frammi fyrir því að enn fleiri leikskólakennarar munu fara yfir í grunnskólan. Í rannsóknin er einnig fjalla þessa tilfærslu. Rannsóknir sem hafa verið gerðar á starfsumhverfi og starfsánægju leikskólakennara sýna að innri þættir eins og ná árangri með börnunum og ná persónulegum árangri hafa góð áhrif á starfsánægju. En ytri þættir eins og álagi starfi og slæmar vinnuaðstöður draga úr starfsánægju. Á Íslandi er ekki margar rannsóknir sem fjalla tilfærslu leikskólakennara yfir á grunnskólastigið. Þannig ég tel að þessi þörf á rannsókn sem þessari. Rannsóknarspurningarnar sem nota voru í rannsóknin eru tvær. Hver er upplifun og reynsla leikskólakennara á starfsumhverfi og starfsánægju í leik- og grunnskóla? Og hvað ítur undir að þeir færi sig yfir á annað skólastig? Í þessari rannsókn var stuðst við eiginlega aðferðafræði, en með þeirri aðferð er leitast við að skilja reynslu heim fólks. Markmiðið er að kafa djúft í viðfangsefnið, en markmiðið ekki að alhæfa út frá niðurstöðum. Viðtölin sem stuðst eru við eru hálf opin þar sem rannsakandinn stýrir viðtalinu með fáum spurningum sem eins konar rammi, en gefur viðmælanda tækifæri til að kafa djúft í viðfangsefnið. Viðmælendur þessari rannsókn voru 8 leikskólakennarar á aldrinum 37 til 47 ára sem starfa í grunnskólum, sem hafa þekkingu og reynslu á rannsóknarefninu og búa yfir mikilvægum upplýsingu fyrir rannsóknina. Út frá niðurstöðum viðtalana og minnisblöðum voru þemu greind. Megin niðurstöður rannsóknarinnar snýru að starfsumhverfinu og leiddi ljós að minnka þarf álag í leikskólanum sem er margþætt og snýr til dæmis að miklu áreiti, fjölda barna, langri viðveru með börnunum, litlu rýmum, slæmri vinnuaðstöðu, undirmönnun og erfiðleikum kennar að finna jafnvægi milli einkalífs og vinnu. Einnig kom fram að auka þar möguleika leikskólakennara til að nýta menntun sína í leikskólanum og þeir fái tækifæri til að starfa með öðru fagfólki. Með þessum á koma betur til móts við þörf leikskólakennara að njóta sín sem þekkinga starfsmenn og til að styðja þá og mæta þörf þeirra til að vinna á þróun starfsins, bæta við sig þekkingu og nota þekkingu sína á reynslu. Einnig sýndi niðurstöður að erfitt fyrir leikskólakennara að taka ákvörðun að færa sig yfir á grunnskólastigið. En þeir gerðu það til að venda sjálfa sig og standa með sjálfu sér. Við greiningu gagna komi eftirfarandi þemu fram. Fyrsta þemað, þá fannst mér álagi mun eðlilegra innan grunnskólana. Þetta þema tengist álagi í starfi. Annað þemað, ég gerði ekki neitt, mér fannst ég bara að vera að passa börnin. Þetta þema tengist áhrifum þekkinga starfsmanna á eigin störf og fagmennsku. Þriðja og síðasta þemað, skemmtilegasta starfi heimi, tengist félagslegu stuðning, vinnustaðamenningu og hollustu í starfi.
Viðmælendur mínir upplifðu álag í grunnskólanum mun eðlilegra en í leikskólanum. Þeir lýstu því hvernig álagi kæmi frekar í toppum í grunnskólanum. En í leikskólanum töluðu að þeir hafa upplifað álagi stöðugt. Vinnu aðstæðanar eru bara ómannlegar, voru orð viðmælenda þegar hann talar áreiti í leikskólanum. Langa viðveru með börnunum, lítinn tíma til að undirbúa faglegt starf sem gerðar eru kröfur til. Einn viðmælandi lýsti því hvernig hann hafi verið hættur að hlusta á útvarp í frítíma sínum þegar að starfa í leikskólanum vegna þess hve illa hann þoldi orði hávaða. Rýmin og plássið lítið og starfsaðstæður oft lélegar og síðast en ekki síst lítið svigrúm í starfi. Ég get farið án þess að vera með svaka samviskubit. Þarna eru viðmælandir að vísa í þennan sveigjanleika sem ekki til staðar í leikskólanum. Þeir voru sammála að það hafi verið erfitt að fylgja eftir sínum eigin börnum og þeir hefðu misst af svo mörgu hjá þeim. Af því það var svo erfitt að fá skreppa frá í leikskólanum. Ef það var hægt að koma því við, var það hlaupum og því fylgdi mikið samviskubit hjá þeim. Af því þeir vissu að þeir voru að fara frá brennandi húsi. Þarna þeir að lýsa hve erfitt að samræma vinnu og einkalíf. Það kemur maður í manns stað. Allir viðmælendur voru sammála að þegar það vantar starfsmann vegna veikinda eða annars slíkt í leikskólanum, þá þarf oft tíma að hlaupa hraðar. Það þarf að redda, það þarf að púsla og álagið verður meira þeim sem eru til staðar í leikskólanum. Upplegð þeirra var ekki svo sama í grunnskólanum. Það hafði engin áhrif á þeirra störf að það vantar aðra kennara til vinnu. En þeir höfðu kost á því að taka að sér auka kennslu fyrir auka greiðslu. Hjá mörgum var upplifun sú að þeir voru ekki að gera neitt nema að passa börnin. Og þeir fannst að 5 ára háskólanám þeirra ekki nýtast í starfunum í leikskólanum. Hér séti ég bara vagninum og að hafa það næs. Í þessu þema eru viðmældir að tala hver fagleg starf svelti mikið í leikskólanum vegna starfs umhverfisins. Viðmælendin sem talar hér að sitja á vagninum komin yfir í grunnskólan og finnst frábært að geta tekið þátt í faglegu starfi án þess að þurfa ávallt að draga vagnin. Einnig töluðu þeir hversu ánægilegt það væri að vinna með öðru fagfólki, að eiga þetta samtal við annað fagfólk og ræða starfið og skipuleggja í sameiningu. Allir mínir viðmælendur áttu það sameiginlegt að upplifa sorg að fara frá leikskólanum. Þeir fannst virkilega skemmtilegt að starfa í leikskólanum og fann þessi ákvörðun erfið að hætta. Þeir nefndu góða vinnustaðamenningu og innan leikskólans og sýndu honum mikla hollustu. Einn viðmælendi talaði að hann hafði upplifað sig sem vinnusvikara því hann ákvað að hætta. Og annars sagði að hann væri að fara frá sökkvandi skipi, vitandi það hver þörfin væri mikil fyrir leikskólakennara innan skólans. Viðmælendur voru líka flestir áhyggjufullir vegna nýrra leyfisbréfa. Þeir veltu fyrir sér hvað yrði leikskólan og hvert hann stefnir. Þeir höfðu áhyggjur frekari flótta úr stéttinni. Einn viðmælendin orðaði þetta svona. Ég verð bara svo sorgmætt að tala þetta. Niðurstöðunar í takt við fyrri rannsóknir álagsþætti í starfsumhverfi leikskóla. Þessi rannsókn getur verið framlagt til stöðu þekkingar á sviðinu þar sem hún dregur upp mynd af því hvaða þætti stuðla að starfsánægju leikskólakennara og hvað ýtir undir að þau færi sig yfir á annað skólastig. Samkvæmt þessari rannsókn þættir eins og álag, áhrif þekkingar starfsmanna á eigin störf, vinnustaðamenning og félagslegu stuðningur þættir sem huga þarf að í starfsumhverfi leikskólanna. Niðurstöðu rannsóknarinnar má nýta til að móta aðgerðir til að bæta starfsumhverfi leikskólakennara sem getur verið leið til þess að stemma stigu við flótta úr leikskólakennara stéttinni.
og til að draga úr því vandamáli sem skapast getur í kjölfarið á breyttu leyfisbréfi kennara. Sveitarfélög gæti nýtt niðurstöðunar í aðgerðu þeirra til að bæta starfsumhverfi leikskólakennara. Þessar niðurstöður ættu líka nýtast þeim sem semja kjör fyrir leikskólakennara því breyting á starfsumhverfi leikskólakennara tengist ýmsum þáttum í kjarasamningu þeirra. Þá geta niðurstöðuna nýst þeim sem vinna að mannusmálum í leikskólum hér á landi og sem leikskólakennurum og stjórnendum innan leikskóla. Enda hafa rannsóknir sýnt að starfsumhverfi og starfsandi leikskóla mótast af áherslum allra innan leikskólana. Þakkir vil ég færa þeim sem sýndu mér velvilja og stuðning við þessa rannsókn og eru þá þáttakendur, fjölskyldan mín og Reykjanesbær. Takk fyrir.